nyo puruak tu. Maleh tu sawah dak saketek macam puruak. Tenjang pokak sawah macam puruak. Lis. Oi. Ado ka pai ka sawah, pai nyampuruak mah. Iyo lai ka pai nyampuruak dah. Ai, itu mulai sajak di ateh sampai ka bawah ko nah. Selesai, sagadang tu sudah ko nah. Iyo nah lah banyak wong malapor nah, so padi taek dek ulek, wereng pun baitu lo. Iyo kok dapek iyo copek ndai, ubek lai ka sodang se. Ai, abek dah maliek ko nah, ya mungkin batuka lango jo pangkiang ko nah, abek tu ah. Ni sawah dak tangguang. Boko dak karojo dak, boko dak basemprot, sawah di topi jalan abih dek maota jo, bro. Udah lah kebiasaan bontuak itu. Dek lango bacoliak jo. Lah, lah. Pokok e, di piong nan gadang tu sampai ka ateh ka anak-anak tu selesai pokok e nah. Nah, jadi. Ya, dak ka barapo lah tu nah. Iyo, iyolah. Lah. Pokok e maota jan boko gilo dek maota jo kojo. Ah, magak sampai ado lah padi awak ni. Ah, pai lah leh. Ah, iyolah. Di sudan pun kojo tu nah. Di. Den agak ragu kan dek aki den no mah. Pai ka sawah ka manyemprot. Ari ko ha lah potang. Nak ujan yo lo. Pocok e pai ka sawah di, yo pai maota nyo ragu atinyo. Ih, dek lek lai je. Den ndak lomak ati den bo. Lah ampia-ampia ka sudah dek boko den pai jingok ka sawah di boko nah bo. Kok idak boko nak tontu lo lah jo pambagian mah. Tahan lah kato-kato mah. Lomak bono kadang-kadang kicuak deh. Oh, sawah yo loweh, musim buruk. Potang ni, maleh ti. Nak ka di apo tu singo tu jadi bongi ko. Singo daratan sana. Tu deh. Padi dah tebih dulu ye mah. Eh, kaki sakik se. Banyak pun soal panyakik. Lain nampak eh. Tawak tangguang loweh banyak. Nyo kamari tasakuik nah. Sakik ati dia aja soalnyo. Hah? Ubek mah dak saketek. Eh. Nah, dok meh. Ah, urang banyak tu lalu. Eh, ilah, nyak tulang sakik pinggang sampai dulu, eh. Banyak boneng, sak napa? Sawah lah, weh. Ha, tu bontuak lah tarondom sawah. Oi, deh. Buek maleh ati ajo, so, dek ni. Anyak padak manyampuruak tan singo darat tan, tan boko nan ka bangkik. Buek maleh ati ajo. Eh, pun taraso. Aku rancak lo, aku sampai duduak. Maleh, sakik ah. Nak pokoknyo puruk untuak iko. Ah, ini dak terkepek tau. Banjir. Nah, ubek takutnyo tingga lah, sitandak di mano, nang ka apo ajo, so. Wah, salo, ha? Ari pun potang lah. Lai pak ni. Buruk untuk, wah. Eh, iya. Ah, let. Ha, batuk jadilah. Tok kanyo buek ko. Jadi baik dah. Hah. Omak panganyo siko. Eh. Tan lah tarondom lo tan mah, ha. Lai nampak ado kekor. Ha, bantuak ado urang di pondok ko mah, ha. Sawah tarondom. Ha, iyo mah, ado urang di pondok mah. Untuak bantu atuak lah ni mah. Dek padi awak nan ka mati. Tuak! Hei! Hah, kenapa sih kau? Kau nyempuruak tangannya, Dok. Eh, kau nyempuruak? Iya. Sini dua aja sini lai. Nyak apo rokok tingga lo, ha, tu dah. Eh, padahal lah, rokok dia tingga. Eh, kaki sakik ya, pinggang sabedo. Itu. Padi tu atau ondom mah. Ah, so. Alah mulai nyampuruak tako teh. Alun. Alun. Alun nyak yo tau lo tako ten dek uniang ten ah. Ah, bapo cuniran? Nah, iyo lain apo di, iyo lah banyak ulek eh, jo apa, kok iyo banyak puru, ah, iyo itu yo nak, nah, bilo kadang ka mangecek, tapi sogan dah je. Itu. Ah, istilah lai takayuah biduak kain ni, eh. Iya, iya. Apo teh dak mulai juo tu, lai pokoknyo bongi lo uni dan lu pokok nah. Tak banyak rokok tingga pinggang sakik nyak lutuik tabedo lo. Tobi, Pak, mak leh, itu kalau sawah tapi jalan tu. Jadi, mano-mano nan sawah tu? Ko, nonton dom, oh. Oh, ko. Yo, pucuak aja tinggal deh. Ah, ko, upe kan? Kan? Ya. Eh, yo lai lowe lo pabuatan tu, ya. Awak punyo emang. Lai nomo salero, ya? Ya. Nyo sapi yang tan nan dak awak, nah. Ah, sarabiah tu urangnyo. Ya. Ya, ka kojo, ka kojo lah, lai. Patuik kojo, patuik ka manyampuruak. Andak mata ajo lah, tadi siko kok lai dak ka bongi uni den deh. Iyo. Dak biaso uni den tu pambongi ya nah. Ya, kok nyo lai dak ka kamari ya deh. Ya, bonang lai dak ka kamari. Hah, kok kamari ya? Nyo yo singo darat tan bo. Yo kan dek itulah, Den. Den kok nyo galimang atuak dek uni den tu kan. Ya, kadang nyo bonek. Iyo, nyo bonek kamari ko ah. Ah, iyo, iyo, ancak lah kau manangih ko tadi. Ah, banyak ikan eh. Entah kok takuik atuak jo uni den ya. Iyo, baa apo lo nyo, lah bakecek, keceknyo takuik ka nyampuruak lah. Iyo, iyo. Tapi kok pinggang agak tabedo, so. Iyo, kok tabedo pinggang nyo nyampuruak lo leh. Itu sakik. Elok lah duduak siko tu, yo kan. Nyo dan kawan ni siko ah. Bako ajo sonjo baliak. Bapisah ajo nyamuak jo langau, baru baliak tu leh, wah. Iyo kan tu lah, caliak. Teh, katondom. Pucuak ajo tingga. Pucuak ajo tingga leh, ha. Yo, mangapo nak diubek bona padi deh? Eh, yo, kok dak tu, asosiasi banyak piti boleh cari lah. Yo, sadangkan dek tu ado ndak den dari sawah lo takon, ha. Lai dek ulek lo padian dan padian ayo nya. Tu nah, nan di tu nah. Di kapalo ni aso den. Dia kari kondom. Nyo ka ilang ajo ulek tu, nah. Bonek dek makan bonti ya deh. Lah konyang lombuang deh. Nyo sampai ken, ha. Yo lai lowe, yo. Lowe. Iko di topi lintas iyo lo siko kan. Lintas Sumatera nah. Iyo, iyo. Ha, salah iyo lah, agak sawah. Dak baiak lah semprot. Dak, eh, dak apo kali semprot dia? Dak, dak ado dah semprot-semprot dah, dah, dah. Dak bulek. Eh, bulek tu nyo kan muak lo dek makan ulek dia, dia. Iyo jo lah dah. Ya. Kok salowe ha, dak kabi dek, eh. Dak kabi dek. Dek den ajo cak tu ado dak bapupuak dah nah. Ancak juo eh. Nyo kok soki tu dak ka baitulah bona dah. Dak pupuak dak mandan sawah ni apo tu deh? Dak, dak ado dah pupuak-pupuak dah dah. Eh, iko 300 kilo pupuak, eh. Eh, ka mabiak piti lah iyo nah. Dah. Ah, manyemprot lah enam kali sampai kini, ha. Nyo kok nan ka elok tu, patanaman nah, lai pai duit tanam tu, ancak nah. Eh, kan itu, dak disumpuruk, tan singo tu jadi. Kan takuik tu jo bini tu. Apo lah jo bini kan takuik, pamimpin. Iyo, pamimpin. Dah. Dak dapat den. Ha, iyo. Dah. Pamimpin mak mah. Dak deh. Takuik awak deh. Iyo, iyo. Yo, kok lai dak takuik deh, ini dak gejo nah. Iyo, iyo, itu. Nah, cuman dia itu ya, ha, idak ka disumpuruk padi alek, amun dak, ya, wak. Tu lah singkek tingkek dia ulek. Ya, tapi lah den sobuik jo tako. Idak bana, ah, tu samprot dah, dah nyo ka ilang jo ulek tu suek nah. Dak ado lemo dah, ang. Dak ado dah, dah, dah. Den coliak jo lah idak dah, den. Jan ka den sampuruk, den coliak lah idak dah, den. Dak yo. Mabi-abi piti lai nah. Yo kini betul lah, Tuak. Den yo nak baansu lo, den poi lah nak mancok kojo lah, Tuak, nyamprot lah, Tuak. Ah, iyo, kena bongi dek singo tu beko. Singo darat tu. Eh, dak kan sabagai juo itu. Iyo, den itu nan mancomel den. Den di siko ko ah, nyo kato lo dek iyo namo otak tu ko, dek uni den deh. Keluarga. Agak deh. Awak lah kanyo kata-kata ya. Yo di siko nan kapalo keluarga cak tu, pokok tibo di rumah tu malapiak dek tangan. Tak ado tu ah. Dak ado babaun-baun ubek padi deh mah. Ka sawah cek urang jantan tako dah. Ha, dak ado babaun-baun deh ha. Lah makan tu dah. Ha. Jojak pun dak ado mangosan deh ha. Dak ado bantuak-bantuak basemprot deh. Apo tu nyo semprot dek urang jantan ka air. Ha. Dak ado mangosan-ngosan basemprot padi deh mah. Bunyi-bunyi bakawan mah. Den dari dangu tako lah agak kuatir ati den aso dak ka manyemprot. Oh, iyo. Dak jadi manyemprot padi udah deh. Nah, iko ka manyemprot, leh. Ka manyemprot tu. Lah sajak tako dek poi leh. Lai den suruah jak tako dah ni. Dak magak den dek mambau, dak ado bau ubek sangini olah jo padi deh. Apo-apo padi ka sehat bantuak iko ha. Nah, padi ko ubek di lua. Dak elok semprot pompa tu. Apo nan dak elok? Selesai sadoe nah lah sudah baservis bau nah. Dak ado bacubai deh. Kok ka bacando iko juo nyo ye dah. Boko tibo di dangau kumpuan kain udah barangkek dari rumah sadonyo. Den padio tolok deh sadonyo mah. Apo den? Waang baitu lo. Tambah laki den mota di siko. Nyo lah jaleh pun itu juo kojo eh. Den suruah manyemprot jak tako nah. Alah dak ka bongi uni deh pokok eh dak. Dak ado kalian samo ajo sapokek kalian nampak eh mah. Cubo lah boko. Tungkui kain bau baliak. Kok bantuak iko den kok padio lai taurus dek den nyo mah. Lowe pado iko sawah taurus dek den mah. Kono lah sawah iko. Apo weh nan dak ado. Lah bangken tak kini di. Akang iyo dek banyak bonang. Heh, lah bangken mah. Nyo tako elok deh mah. Adin-adin iko dak ado. Cubo jak situ. Kalai so dek den dah. Ah, iko jantuang apak udah ko ah. Iko jantuang apak udah ko ah. Abak kain ka batelu untuak itu. Alah, tolong, ha. Iyo, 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 Mak, iyo. Ha. Lain, Mak, ko, ha, aduh, ha. Ko ka mano pasang ni? Jan jadi lo padio disemprot leh. Mo baliak leh. Lain, lain, ado baliak. Yang puruk dah leh. Jan leh, jan leh. Den tolok deh, den kok padi saganyak iko lun ka mau tak ongok kalua badan leh dah. Iko kanyak maduk eh, Mak. Oke, maduk eh, neh. Bawa baliak, bawa baliak. Ap, den nang ngota jo siko. Pai baliak, pai baliak leh. Lai, ko ka mano? Jan disemprot no padio leh. Lai, poi dah ko baliak. Jan leh, bakanyak ember tu. Bakanyak ember tu. Bakanyak ember tu. Kok mamang nangkok pinggan nasi yo bono copek nah. Kok manangkok kojo ko ah, bantuak iko ah. Bisa bono bapo-apo, mau lah baliak. Olah nah malu. Mau baliak. Bapo ka malu-malu, memang iyo baitu tu otik. Den lah mambuat ko baliak. Mau lah baliak. Mau lah baliak. Mau baliak. Ha, mau baliak. Mau baliak. Den iko bisa den mambawa baliak. Mau baliak. Mau baliak. Oh, mau baliak. Mau baliak. Urang baitu jo. Urang jan di sawah den ojo main. Komo den laki-laki den bisa ko japoi. Ah, golak nah, tu nak tuju. Ah, copek. Hei. Waang, waang, woi. Ya. Ka dapek eh nah. Lu lai. Alah, baliak lai. Den semprot bisa ambo baliak. Abi ambo baliak. Den dah kelai kalau musuh kau rumah. Ha. Den suruah manyemprot kan. Akan itu dia tadi yang takut, takut ya. Boleh lah dah nah. Tapi tu lai dak takuik jo bini tu dah. Ya, baa apo lah nyo, boleh ajo lah singok daratan. Takuik baa apo lah, tapi lai pemimpin kok, pemimpin jatuah deh. Ya, baa apo kadang kecek nan takuik tu dari dolo, dan. Boleh pemimpin tu lo datang kini dah.